Docteur Cheikh Mamadou Hafiziou Diallo, je suis imam et enseignant-chercheur et écrivain en même temps. Et actuellement, je dirige l'université Al-Moustapha de Guinée. Tawtugol welo welo ko Allah welti kon, ko Nelaaɗo kanko jibinaaɗo on tigi ko welti kon. E hara enen kadi hiɗen weltoo ɗon, ɓay ko ko haana weltoreede fii muɗum, ko ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri yo weltore, ko ko Nelaaɗo kadi yamiri yo weltore. E yimɓe moƴƴuɓe ɓen fow kadi hino yamiri yo weltore. Jooni non, noone no weltortee non fii muɗum, ko ɗon woni mo bee hino mari noone no weltorta, kono yiɗuɓe ko moƴƴi kon fow, ɓay jibineede nden ko ko moƴƴi, ko fuɗɗoode ngurndan, haray ko ko hitti fota. Hay Allah subhanahu wa ta'ala, o woondirii piiji buy hittuɗi. Allah woondirtaa si wonaa ko kelɗi. O woondiraali ngurndan hay gooto e annabaaɓe makko ɓen fow, ɓe 124 maa ɓuri. Wano fillayeeji ɗin wi'iri non. Allah subhanahu wa ta'ala hino woondiri ngurndan Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ka o daalunoo ɗon, "La amruka, innahum la fi sakratihim ya'mahun." Mi woondiri ngurndan maaɗa ɗan. Jooni non ngurndan ɗan ko ka jibineede on tigi, e ndii mbaadi ka aduna ɗoo, haray ko ɗon fuɗɗi. E limoore nden ko go'o fuɗɗorta. Haray fuɗɗoode neema on, Allah subhanahu wa ta'ala woondiri ɗum, hollugol wondema ngurndan Nelaaɗo meɗen ɗan hino hitti ko moolana. Si ɗum hewtiti, haray julɗo on jooɗagol maa daro, wakkiloo, miijitoo, anndita wondema way, o Nelaaɗo ɗoo ko ɓurɗo kelɗude, ɓurɗo hittude, ɓurɗo waawude wallugol yimɓe muɗum, itta ɓe e sonja. Ko ɗum waɗi, so on darti e nder winnduɓe ɓen, Michael Hart, o winnduno deftere nde o publie 1978. Ka o yewti ɗon fii teemedereeɓe ɓurɓe waɗde batte ɓen e nder aduna on. Les 100 personnalités qui ont marqué l'histoire. Mo yewti fii ɓen ɗon, e julɓe, ɓe wonaa julɓe. Yani waɗuɓe ko moƴƴi e ko boni, kono numéro 1, kanko ko waɗi kon ko Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Ko kanko woni numéro 1. E ndaarugol kelɗere ko waɗi kon, o tawi yimɓe makko ɓen hiɓe njofiɗi, hiɓe jannga, ɓe faama, hiɓe piira, hiɓe warda, leƴƴi leƴƴiyaagal e gori goriyaagal no hakkunde maɓɓe. Yani hiɓe ɓaawo few. O ari, o wakkili, o itti ɓe ngal njofoyaagal yerjaɓuɓe ɓen, e nden, e ngal komoyaagal, e on anngal janngugol, e on anngal finugol, e on leƴƴi leƴƴiyaagal ko wonno hakkunde maɓɓe, e ɗin hawreeji, e ɗin gereeji. O geri, o itti ɓe e ɗum, o towni fii maɓɓe, haa ɓe jeyaa e wontuɓe yeeso yerjaɓuɓe ɓen, e ɗuma e tagoore nden, tawi fii ka ganndal, fii ka pinal, fii ka naɓidal, e kelɗereeji ɗin fow tawi ɓe wona modèle. Ani ɗum ko wakkilaare moolanaande e hoore, ɓe sonjii mo, ɓe piyi, ɓe yenni, ɓe raɗike, ɓe warii ɗimmooɓe maɓɓe. Alaa ko ɓe geraali. Gereeji 83 e pawdi. Ɗum ɗon fow ko fii ñifugol nde kelɗere nde o addi ɗoo. Tawi ɓe faalaaka ɗum fes. Jooni non Nelaaɗo kanko ɓay mo anndi ko woni waɗde kon ko wallugol neɗɗankaaku ngun, parce que kanko ko moƴƴere, "Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamiina", ko moƴƴere woni ko o addani en. Yani ko neema woni ko addani en. Kala moƴƴereeji ɗin fow naɓirayɗi en yeeso ɗin, ko ɗum o addani en. Donc si tawii hewtitii ka o jibinaa, haray neɗɗo fow tentinii julɗo on, emo haani waɗde réflexion, o miijitoo. O annabaajo ɗoo mo mi iwtiri ɓaawo mum, ko ɗoo woni modèle an on. Oo ɗoo ko kelɗuɗo ni. Oo ɗoo ko adduɗo nunɗal. Oo ɗoo ko adduɗo peewal. Oo ɗoo ko adduɗo pinal. Oo ɗoo ko adduɗo développement. Oo ɗoo ko adduɗo fii ganndal. Jooni non, min miɗo waɗi ko modèle. Est-ce que e ɗii ɗoo min miɗo yaari yeeso? Oo ɗoo ko dartiiɗo rasisiyaagal, innugol ko menen tun, maa ko onon tun. Oo ɗoo ko dartiiɗo leƴƴi leƴƴi e nder kawtital neɗɗankaaku ngun. Donc, oo ɗoo si tawii Alla okki en oo ɗoo annabaajo, haray si hewtitii, saa'i woo saa'i no haani, kono tentinii kadi si hewtitii ka ɗum fuɗɗi ɗon, haray hiɗen haani jooɗaade e miijitoo, e moƴƴa e nder ko tummbondirten kon kadi, e weltoɗen. Ɓay julɗo on si ko haanaa weltoreede kon, haray ko yo waɗu ko moƴƴi. Haray ko ɗum woni ko haanani mo. Imma mo no faalaa waɗde weltina Allah subhanahu wa ta'ala, tamo. e kala moƴƴereeji ɗin, woni ko juulugol, woni ko hoorugol, woni ko ñammingol miskiino, woni ko ñawndugol nawnuɗo, woni ko holtingol goɗɗo, woni ko moƴƴintingol hakkunde yimɓe. Kala moƴƴereeji waɗeteeɗi ɗin, so o waɗii ɗum, o heɓay baraaji. Sabu jibineede o seenorɗo ɗi moƴƴereeji ɗo, mo Allah subhanahu wa ta'ala immini e meɗen, ko neema mawnuɗo, haanaaɗo weltoreede. Ɓay sen janngi aayeeje buy no ko Alqur'aanul Kariim, njuɓɓudiiji, maanaa règle ji général, hollayɗi en wonndema haray ko ko haanaa waɗeede. Sen janngi jooni ka Allah subhanahu wa ta'ala daali ɗon, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khayru mimma yajma'un." Ɗen aayeeje ko aayeeje joopiiɗe ɗum moƴƴa. E ka suratu Yunus aaya telen 58, wonndema maa kamɓe ko ɓural Allah ngal, e yurmeende makko nden, ko ɗum ɗon weltorte, bal yo ɗum ɗon weltore. Ɗum ɗon hino moƴƴi ɓuri ko wona e mooɓeede e jawle aduna. Mo ɓe aray no weltori jawle mum, kono ko fii Nelaaɗo on. Parce que si en ndaari jooni bi fadlillahi, ɓural Allah ngal, kaw ɓuri ngal waɗde ɗon ko e Nelaaɗo. Wa kana fadlullahi alayka aziman. Yani ɓural ngal Allah waɗi e Nelaaɗo ngal, ko ngal ɗon mawni. Jooni non si Allah inni yo ɗum weltore, ko Nelaaɗo weltorte. Yurmeende makko nden, ko Nelaaɗo woni nden, sabu ko yiɗugol makko, ko o tagi kon, o neliri o Nelaaɗo ɗo, ko ɗum ɗo waɗiri programme makko ko adii. Haa o feeñi e ɗee mofte ɗoo. Wa bi rahmatihi. Ko ɗum hadiise no ari inni wonndema huwa rahmatul muhdatu. Maa ɗum ana rahmatul muhdatu. Ka o maaki wonndema ko min woni yurmeende nde Allah neldi on nden. Onon yo nde tagoore ɗoo. Si Allah inni no ɗum yo weltore, haray no haana weltoroode e saa'i woo saa'i. Tentini kadi si hewtitii ka fuɗɗi ɗon. Haray ɗon ko point de départ. Ii, jooni non, julɗo on, nde himo weltoo, si ko kanko tun, haray weltaare nden hino ŋakki. Ko ɗum waɗi, on yii juldeeje ɗen fof ko yo tummbondire. Weltaare nden wona weltaare kawtital, yankoore, hara ko yimɓe ɓen fof social. E tummbondira. Ko ɗum yiyeten mo waɗi innde boobo, si ko kanko tun e neene boobo on, haray hitta. Ɗum waɗi so o nodday yiɓɓe makko ɓen, kawtal makko ngal, e naɓideteeɓe ɓe tawde. Ko wano non kadi si sunnu heɓike, si tawi ko on tigi tun, sunnu on tiiɗay. Kono so yiitidii e ɗimmooɓe makko ɓen e musiɓɓe makko, hayfay. Donc ɗum waɗi, haray on yaali hay julde jama, e ko ɗum waɗi ko yo tummbondire. Jooni non si wonii fii ɓurɗo moƴƴude on si hewtii, e goɗɗo hino waawi hoorude, o welto. Mo waawi sujjande Allah, welto. Mo waawi waɗde sadaka, o welto. Kanko tun, mo waawi janngude Alqur'aana, mo waawi juulude, mo waawi yawde ñammina miskiino, inna Allah, miɗo weltani ma, miɗo waɗde ɗum ɗo fii ko mi weltii kon. Ɗum ɗo fof ko mawluudu non. Mo waawi yewtude, mo waawi waɗde mbuuɗi, mo waawi waɗde kala ko o faala. E ko ɗum waɗi, e piiji ɗin ka lislaamu, si en ndaari si dagoto ma harma, ma yiɗe ma añe, e ko bini hara no mari dalil. E jooni non ko ndaaretee ko kon ko wona e waɗeede. Kon ko wona e waɗeede, na innugol tun huunde nden harmi. So ndaari kala ko lislaam on harmini kon, haray sonjaano ton. So ndaari kala ko lislaam dagini kon, haray nafano ton. Amma si woni no yiɗaa, haray nafano ton kono feƴƴita, parce que sa waɗaali alaa bakkatu, mais sa waɗi ɗa mari nafa seeɗa. Ko an non kadi si huunde woni ko añaande, haray sa waɗi sonjaano ton, sa waɗaali haray ɗa mari nafa, parce que a tampinaali hoore ma. Piiji goo no ton lislaam on acci ko dagiiɗi ni. Ay, ko ko dagii kon ɓuri ɗuuɗude. Donc ɗum waɗi kala ko harmi, sen ndaari en taway sonjaano ton. Sen ndaari harmugol beere, sonjaano ton. Sen ndaari harmugol riba, sonja économique no ton. Sen ndaari zina, e sonjaaji no ton. Kala ko lislaam on harmini kon haray sonjaaji no ton. Ko ko waɗetee kon ndaarete. Jooni non sen ndaari fii weltagol fii Nelaaɗo, Nelaaɗo tigi weltike. Nelaaɗo tigi hoorayno tenen ɓe, ɗum ko ko tabiti hakkunde julɓe ɓen. Ɓay ɓe lanndaa ɓe ni, "Zalika yawmun wulidtu fiihi wa fiihi unzila alayya." Wonde ɓay ɓe lanndike ɓe, ɗon hoora tenen kori jam. Ɓe innaali tun hoorugol tenen ko sunna no yiɗaa. Ɓe inno, ko nden ñande mi jibinaa en tant que ɓanndu. Ko nden ñande kadi wahayu jippinaa e an. Yaani diina kan kadi ko nden ñande lislaam on jibinaa. Donc on yi'i ɗum ko neema, ko ɗum sabu ɗum mi hooranta, mi yetta Allah subhanahu wa ta'ala. Donc ɓe déclari ko sabu ɗum, sabu ko mi jibinaa kon, ko ɗum mi woni e hoorande. Donc ɓe innaali tun mi hooray tun. Donc anndi o humindiri e jibineede nden, hollugol wondema ɗum ko feññintee ɗum non. E sinaa ɗum o deƴƴayno tun. E ɓay wonoyi kadi haa muutike ɓe nelaama, moyenji ɗin tawi no woodi, ɓe mooɓindirno jamaa on, ɓe ɗaɓɓi dammol, ɓe defi. E tenerre, ɓe lanndaa kori jam, ɓe inni ko sabu ko nde ñalaande mi jibinaa. Woɓɓe sikki o dennutu hoore makko, non. O dennanooma, soro makko Abdul Muttalib dennino mo. Kono ko hollugol kadi wondema no hoore, no defe, hino tumbondire e fii muɗum. Parce que julɗo on, so o weltike, ko yo weltin tagoore Alla nden. Donc, ɓe waɗi ɗum kadi. Jooni non ɗum hino tabiti. Wano ka duɗal Ahlu Sunna wal Jamaa, woɓɓe no inni hadiise on no selli, woɓɓe inni o sella. Kono ka duɗal Ahlul Bayti himo selli ken. Wani non duɗal Ahlul Bayti ngal ka nder suudu. Hiɓe anndi ko wonno e waɗde kon. Ko ɗum waɗi no ari e hadiiseeji buy wano ka duɗal Ahlul Bayti ka ɓe yamiri wondema ko yo fii maɓɓe wurnite. Ahyu amrana, rahimallahu man ahya amrana. Wurnite fii amen. Yo Alla yurme kala wurnutuɗo fii amen, parce que ko wurnutugol fii hoore mum. Ay kamɓe fii maɓɓe no wuuri. Yani kamɓe ko ɓe nunɗal, kamɓe ko ɓe jokkere enɗan, kamɓe ko ɓe kelɗere, kamɓe ko ɓe pinal, kamɓe ko ɓe gandal, kamɓe ko ɓe développement. Faami, kamɓe ko ɓe faamu fii ngurndan, kamɓe ko ɓe dewal. Donc, anndi ko ɓe modèle fii ngurndan aduna e laakhara. Ko ɗum waɗi fii maɓɓe toujours ko yo wuuru ka men. Ko ɗum waɗi wano ka duɗal ɗon, kamɓe Nelaaɗo faatotoo kon tummbondirte. Sunna on, ko ɓe jibinaa kon tummbondirte, ko ɓuri fanɗude kon ko yontere. No woodi tumbondirayɓe lewru. Wano so on yehi ka République Islamique d'Iran, ila lewru ndun dari, haray saare nden no cuɗaa. Ko jalbata hino jalba, fuleerji no waɗaa. On yi'ay woɓɓe no darii ka laawol, hara ɓe jonna bonbon, ɓe okkitira biscuit. Yani ko yimɓe ɓen woni e waɗde, mo bee no waɗde ko heɓi feere muɗum kon fii hollugol weltaare. Hara tumbondire kadi no woodi de conférence. Tumbondire goo ton ko fii fayɓe, goɗɗe ko sonnaaɓe, goɗɗe ko sukaaɓe, goɗɗe ko mawɓe. Ɓe bee e niveau mum toujours fii waɗugol o welo welo ɗo, anndintina wondema o jibineede ɗo, nde jibinannde ɗo no serti e jibinanɗe hedditiiɗe ɗen. Way, ɓe waɗi hay conférence internationale, ɓe inni Usbuhul Wahda. Yontere fii pottal, ila 12 haa 17. Ɓay ɗon anndi, hino yeddondira, woɓɓe no inni ko 12. 11 no wedde 12 o jibinaa, ko ɗum ɓuri lollude ka duɗal Ahlus Sunna wal Jamaa. Kono kamɓe tigi hiɓe mari 17 kadi. Ka duɗal Ahlul Bayti, 12 no ton, 17 on, kamɓe kadi ɓuri lollude. Jooni non, hakkunde 12 e 17 fof ɓe waɗa mawluudu. Tumbondire, ɓe waɗa e invitation ji, hay saa'i goo enen tigi en tawdaama e maɓɓe e ɗen tumbondire, tawa Ahlu Sunna e Shi'a, feddeeji julɓe ɓen fof, nanondirteeɓe ɓen fof, ɓe aray ɗon, ɓe fotta, ɓe yewta fii Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Kadi ko huunde hittunde, no jeyaa e pinal ko on tigi yiɗi, e mo yiɗi on, o woola fii makko, o manta fii makko, o ɓangina fii makko. Lislaam non no, ko ɗum yamiri, wondema fii Nelaaɗo on, ko yiɗugol mo, teddina fii makko, mawnina fii makko, walla fii makko. Ko ɗum waɗi si hewtitii, hakke ko ñalaande nden tawi no hitti nde impose to e yimɓe ɓen. Ko ɗum waɗi yiɗuɗo yo waɗe, o woolay fii mum. Mo yiɗaa kadi yo waɗe, kan kadi o woolay fii muɗum, o inna a waɗetaake goy, ko bidi'a goy. Jooni non, fof e muɗum mo bee e dalilji muɗum ɗin ka o yaari ɗon. En aru e ngal lanndal ɗon, si iwi ko makko ɗon ɗo, on ɓucci seeɗa e lanndal hikkungal ɗon ngal. Naam. Ko anndugol wa nde ñalaande ɗo, ɓawto anndugol ko honɗum woni mawdu on, naam, ko anndugol kadi ko honɗum woni ko julɗo on, si tawi woni kanko himo jaɓi, ko honɗum o haani waɗude e fen nde ñalaande ɗo, fii mawdu on. Naam. Ɗum woni ko o haani waɗde e kuugal ko Islam. E ko ɗum wi'ɗen julɗo on so o weltike, o weltorii ko haanaa weltoreede kon, ko yo waɗu ko moƴƴi. Julɗo on ko ko moƴƴi o waɗata. Jooni non, ko wi'ɗen kon julɗo on no waawi hoorude nden ñande ka yettugol Allah, Nelaaɗo waɗii ɗum. Julɗo on no waawi ñamminde, Nelaaɗo kadi waɗii ɗum. O ñammina julɓe ɓen. Jooni non julɓe ɓen, ɓe waawi tumbondirde, ɓe weltoo, ɓe jannga siira Nelaaɗo on. Ɗum kadi no ari ka Alqur'aan, "Faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun." Yani jantagol qissaaji feƴƴuɓe ɓen. Ɗon anndi annabaaɓe buy, eno janta fii muɗum ka Alqur'aanul Kariim. Janngol taariika on fii en heɓu haqqille e nafitoren. Yani ka ɓe rewi ɗon, ɓe feggaaki rewen ɗon, ka ɓe feggii ɗon, hara en jaɓaali feggaade ɗon. Yani taariika on, geɓal njanal ka Alqur'aanul Kariim ko taariik. Ya fii ko yonnanoo en heɓugol expérience, annda ko feƴƴi kon, huutora, wallitora ɗum fii yeeso. Donc, janngugol siira on, ɗum ko ko hitti moƴƴa, anndina geɗalɓe ɓen e yirde nden, ko hombo woni oo ɗoo, fii kamɓe kadi ɓe faamu ɗum, ɓe waɗa mo modèle ka ngurndan. Ndaaro, tawaaɗo e ndaarooɓe en ɓen fewndo ɗo, wi'eteeɗo Général Nico Mokonzi. Naam. O wi'i ɗo wo ko fii honɗum ko leyɗe goo tun woni waɗde o mawduu, Arabie Saoudite kañum alaa waɗude? Anndi ko waɗugol officiellement. Si en ndaari wano jooni Inde, en ndaari Indonésie, en ndaari Malaisie, en ndaari Iran, en ndaari Égypte ɗo Al Azhar. Hino waɗde si en ndaari go hay hikka innugol Arabie Saoudite waɗaali ɗum ko kansugol Arabie Saoudite. No tanƴini min e woɓɓe buy en yii ko woni e feƴƴude Madina kon. Ka yaasi juulirde ɗon, yimɓe ɓen hino senda bonbon, hino inna Nelaaɗo no ko fii jibineede makko, hiɓe waɗa gimɗi, hiɓe welti. Ɗum yalti ka juulirde Madina ɗon. Wonɓe ton ɓen kadi, yewtidi e woɓɓe maɓɓe, ko non woniri, hino waɗeede. Yani julɓe ɓen aduna on fow, julɗo fow, kelɗuɗo fow, finuɗo faami, haray o waɗay mawludu makko on e noone makko. Woni ko tummbondirgol, woni ko kanko tun. Haray o neema ɗo himo weltori, parce que ko neema fii fow. Ko ɗum wi'uɗen wondema mawludu on no waɗirtee non, hino serti. Waɗooɓe ɓen kadi, ko giggol ɓe waɗirta, ko kamɓe ittata mbuuɗi ɗin. Parce que si en ndaari ɗo, hay Lagine ɗo, menen wano nde juulirde Al Mustafa, ko menen woni e kafinirde mbuuɗi fow, hay fayɓe ɓen e gollooɓe fow, yani na argol ɗon fii ɗaɓɓugol mbuuɗi, bal ko on tigi waɗata. Parce que sa waɗi, ko an mari baraaji ɗin. Ko yimɓe ɓen woni e kafude, hay fayɓe ɓen, mo bee kafay, mo bee yer ko heɓi woo, ko ɗum ɗon wona e kafindireede. Ɗum waɗe neemaaji, waɗe jiiji, waɗe ndiyan, tummbondire, e miskinɓe wallite, woɓɓe juuroye. No kafindireede ɲan, woɓɓe e fulasooji naɓe ane ɗuma docteur ɓe, ɓe ɲawnda yimɓe ɓen. Wano jooni no woodi équipe yahuɗo intérieur, fii o mawludu ɗo, e hoore ko tummbondirtee kon, arɓe ka mawludu ɓen, ɓe visita ɓe, ɓe jogii lekkele, ɓe okkitira, sabu weltagol ko Nelaaɗo meɗen, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, jibinaa kon. Donc, ko waɗirde fii Alla, wonaa ɲaamirde, wano woɓɓe faamiri non. Laa, bal ko mo bee woni e etaade, waɗa goɗɗum fii no welti, fii no heɓira baraaji. Ndaaroowo goo kadi no wi'i ɗo, wo ko honɗum woni ko senndindiri Noël e Mawludu? O anndi jibineede nden, Noël on, si tawi ko fii jibineede Annabi Iisaa, haray ɗum, kala kelɗuɓe ɓen, annabaaɓe feƴƴuɓe ɓen fuu, e fii jibineede nden no wowla. Noël, tawi ko fii jibineede Annabi Iisaa, haray ko yewtugol fii jibineede makko, ko annabaajo mo gomɗinɗen fii muuɗum hittuɗo. Ko wano non Annabi Iisaa, ko wano non Annabi Muusaa, Annabi Ibraahiima, Annabi Nuuhu e heddiiɓe ɓen. Wano jooni, si on tigi yiltitike ka Alqur'aanul Kariim, o taway mawluuduuji buy no yewtaa fii muuɗum. Fii jibineede Annabi Iisaa no yewtaa ton. Fii faatagol makko no yewtaa ton. Fii Annabi Yahyaa kadi hino yewtaa ton. O ngel ke fii Maryam, alayha salam. Ko ila ka o teegaa ɗon. Mo ndaari ka surata Ali Imran. Ila ka o teegaa ɗon. Haa ka yumma makko jibini mo ɗon. O inni mo wondema ko jiwu. Kono Alla inni mo, kañum no anndi ko jiwo. Kono mo okki mo on fii heɓugol Annabi Iisaa no hattonjini e neene. Wa inni sammaytuha Maryama. Hay dennabo makko no wowlaa fii mun ka Alqur'aanul Kariim. Needi makko ndin. Ɗum no wowlaa ka Alqur'aanul Kariim. Mo halfini mo Annabi Zakariya, wa kaffalaha Zakariya. Ɗum no yewtaa ka Alqur'aanul Kariim. Hay dewal neene Maryama ngal, ka mihraabu makko, e karaamaaji ko Allah subhaanahu wa ta'ala okki mo kon fow, Allah no yewti fii muuɗum ka Alqur'aanul Kariim e jibingol makko Annabi Iisaa. Donc, mawluuduuji buy no waɗaa ka Alqur'aana. Ɗum no holli wondema ko kelɗi kon ko beni e jante fii muuɗum. Kala jannguɗo Alqur'aanul Kariim, haray o waɗay mawluudu fii ɓee ɗoo. So ndaari wano Annabi Iisaa, "Wa salaamun alayya yawma wulidtu." Kisiyee wonii e an ɲande mi jibinaa. Ko honɗum woni ɗum? Anndi jannguɗo Alqur'aana buy waɗay mawluudu fii Annabi Iisaa. "Wa salaamun alayhi," Annabi Yahya. "Wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu." On ɗon kadi. Ɲande o jibinaa, ɲande o faati. Jannguɗo Alqur'aana o, o waɗay mawluudu fii ɓee ɗoo. E ko ɗum waɗi no hitti fota ko taskagol Alqur'aana o moƴƴa. Muusa Musbi Bari, ɗum ɗon sikki tun o leeti seeɗa. Naam. Hari on leeti ɗum no wonde si tawi Annabiijo Muhammad e wondiiɓe maɓɓe ɓen tawi ɓe waɗno e mawduu on. Kono hari ɗum tammini on jaabike ɗum ɗon. Naam, ka fuɗɗoode en jaabike ɗum. Naam. Naam. Ɓe ɓee ɗoo tato fof no mari no tinnori. Naam. E jokkugol Nelaaɗo. Naam. Kono no woodi nokkeeli goo ɗi tawata hara ɓe wonaani nokku ngootu. Naam. Faamugol. Naam. Fii no ɓe jokkira mo, mo kala no jokkiri no faamiri mo. Naam. E wano oo mawduu ɗo. Naam. E Tijjaaniya ɓen. Naam. No jokki fii mum. Naam. No. Naam. E sunnaaɓe goo no wi'i, no woodi ko waɗee, no woodi ko wattaake e mum. Naam, naam. E ɓe fottini piiji buy, wi'i ɗin ɗon on haray ko heɓɓitaaɗi. Naam. E ɗi tawata Nelaaɗo waɗaali, naam, yamiraali yo waɗe. Naam, naam. E Shiya ɗin teddini kañum kadi mawduu on ko moƴƴuru. Naam. Jooni non, mo kala e ɓee ɗoo ko moƴƴere Alla woni ɗaɓɓude. Naam. E mo kala e ɓee ɗoo ko tinniiɓe wi'uɓe ko kañum ɓuri faaleede Nelaaɗo. Naam. Haray ko honɗum marɗon ko maakon fii nokku kala e aaden kala tawaaɗo e on, amma o innitagol fii wonugol feere, si tawii kono moƴƴira haray no yela. Kono non, si tawii kono sertiri, haray ɗum non yelaaka. Lislaam on ko arɗo fii yo yimɓe ɓen wonu huunde wootere. No wayi jooni wa innugol Gineyenjo on, e Pullo, e Soso, e Maninka. Si en inni jooni ko en Gineyen ɓe, ko mi Pullo Gineyenjo, ko a Sosojo Gineyenjo, ko a Maninkaajo Gineyenjo, anndi no woodi ka fotte. Kono an si ko a Pullo, ko an tun woni ɗo, maa ko a Sosojo, ko an tun woni ɗo, maa ko a Maninkaajo, ko an tun woni ɗo, anndi a falji. Shi'aajo on ko julɗo Shi'aajo, julɗo Tijjaaniyankeejo, julɗo Sunnaajo. Si tawi Shi'aajo on inni kanko tun woni julɗo, maa Sunnaajo inni kanko tun woni ɗuma julɗo, maa oɗa wi'i haray faljere waɗi. Hii, ko a julɗo, wano ɓeya woniri julɓe non, on kafu. Faami, no woodi ka fotte. Ko ɗum waɗi yimɓe ɓen naa ɓe yejjuti objectif l'islam on. Hii, haray mo bee e ɓee ɗoo wonɓe e waɗde ɓen, ko tippude e dalilji laaɓanɗi ɓe, ɓe woni e waɗirde e giggol. Jooni non, si a yiɗi huunde, a jantoto fii mayre, a mawninay fii mayre. Wonɓe innde waɗetaake ɓen wonaa ahlu sunna fof. Parce que ɓe waɗe Mali, ɓe waɗe ɓe Saudi, ɓe waɗe ɓe, on faami? Wonɓe waɗde Sudan e nokkeeli buy, ɓee ɗoo ɓuri ɓen ko ahlu sunna wal jamaa no waɗeede. Ko woɓɓe e karamokooɓe ɓen yi'i wondema waɗugol ɗum ɗoo ko nanndintinagol e Yahuudu e Nasaara, maa ɗum ɓeyna ko waɗugol bidi'a. Ɗon non bidi'a no mari sens littéraire. Huunde fuɗɗunde. Jooni non, fuɗɗunde hara nde mara o dalil, dalil spécial hara ko hertiiɗo, maa dalil général, hara no naati règle ji général no woodi ka l'islam. Hara naatuɗi ley tun. Jooni non, si wolama innama, wano yewtere non, kullu bid'atin dalala, kala ko innetee bid'a, ko dalala, ko naadugol e diina kan ko jeyaaka e makko. Ko ɗum woni ɗum non, ko ya ari inna huunde nden ko waajib, hinde waɗɗi, hara a alaa dalil. Inna hinde harmi, a alaa dalil. Inna hinde yiɗa, a alaa dalil. Inna hinde aña, a alaa dalil. Fes, hara alaa ka humiɗa. Hara ɗum ɗon on tigi ka jiifa mun ƴetti. Alaa ka takke fes. Ɗum ɗon naadaaka diina, ko jeyaaka e diina. Ɗum ko bid'a fof no fottani. Jooni non, si tawi ko huunde hinde mari ka nde humi, wano weltorgol ɗum ɗoo, Allah subhanahu wa ta'ala weltori, yo taariika jannge. Hay yewtooɓe no yewti wondema wulidal huda fal kainatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa diya'u. Hay duuɓi feƴƴuɗi ɗo nan taw o yimɓe ɗo fii mawludu kan kadi o yewti fii muɗum. O innu ɗo wondema wulidal huda, wondema peewal ngal jibinaama, fal kainatu diya'u. Yani kala ko Allah tagi kon jalbi, Nelaaɗo seenor e jalbeendi haqqil, hay jalbeendi yaasi on. Wa famu zamani tabassumun wa diya'u. Yani hunduko aduna on ko moosugol e jalbugol. Ko ɗum waɗi ñande o jibinanoo no tabiti e taariika aduna on fof jalbuno e on saa'i. Aduna on fof heɓi parfum, uurangol ngol sifa mum alaa. Ɗaɓɓitaa haa tawi ko ka suudu Nelaaɗo meemunooɓe mo goo. Woɓɓe inni wonno yontere, woɓɓe inni lewru, tawi ɓe wondi e on parfum. Waɗugol maande. Maande, o maandini ɗum ɗon. E maandeeji goo kadi heddiiɗi, hino jantaa fii muɗum. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala adii maandinde wondema oo ɗoo jibineede makko nden no serti e jibineede heddiinde nden. Parce que ko neɗɗo na naadeteeɗo ka suudu soke, ko mo fii aduna on fof. Donc, si woni fii aduna on fof, ko beni fii muɗum e ɓangine. Ko ɗum waɗi innugol ko bidi'a haray no haana darteede, parce que si en inni kala bidi'a ko wona e gollitireede e ngurndan kon no harmi, aray mi hoolaaki julɓe ɓen luttira e piiji buy, ila e Qur'aana nde ɓe jogii nde, ila e salaatu taraawiihi, mooɓondirgol naafa, maa ɗum 10 sakkitere ɗen, maa ɗum o tummbondirgol fii Alqur'aana, waɗa ɗuma, waɗa compétition ji, musaabaqaat, maa jonna kadooji. Ɗum ɗon fof sahaaba waɗaano, Nelaaɗo waɗaano. Piiji buy hino waɗa ɗee defte winndaaɗe ɗoo. Fewndo Nelaaɗo e sahaaba hari ɗe alaa. Ɗii laawi wonaaɗi e wooleede ɗoo fii mum, hari ɗi alaa, ko sincaaɗi. Jooni non ɗin ɗon no rewireede Alla. Diina ɓuri ɗum, ko sincaa ɗum. Hari ɗum fof alaa. Hay ɗee juulirɗe no wona e darnireede nii, no wona e cuƴireede nii, ɗum ɗoo fof alaa. Ɗii piiji ɗi wonɗen e gollirde fof hari ɗum ɗoo alaa. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi tawde. Ɗum ɗoo non haray no tawa ko heɓɓitaaka, ko wona wiyeede ɗum ko bid'a. Sahaaba en waɗi ɗum ko jaɓaani wonde kono ke pehe goo no ɓe jokkira mo. Ɗum ɗoo haray no tawa e ko wi'a kon bid'a ko heɓɓita. Iyo, anndi ko wallitorta Nelaaɗo, diina l'islam ko diina développement, diina yaarugol yeeso, diina kelɗere. Ko ɗum waɗi ɓe maaki hadiise fottanaaɗo fii muuɗum, wondema man sanna sunnatan hasana, mo sinci huunde moƴƴere, programme kelɗuɗo fii développement, fii ganndal, fii yaarugol yeeso, fii fowtere e maloore neɗɗo on, haray falahu ajruha wa ajru man amila biha. Haray mo mari baraaji, kala golluɗo mo mari pourcentage moƴƴere. Wano non kadi mo sinci man sanna sunnatan sayyi'atan, mo sinci sincande bonde, système kaanuɗo, tampinayɗo, sonjayɗo, haray mo mari bakkaatu. Kala waɗɗo ɗum ila yawmil qiyama mo mari pourcentage bakkaatu. Na ɓe udditani en dambugal ngal, ko nafata neɗɗo on lislaamu ko ari, ko fii yo neɗɗo on heɓu nafa. Ko ɗum lislaamu ari. Fii ta neɗɗo on heɓu lorra. Ko ɗum so on ndaari no woodi règle ji waɗaaɗi. Kala ko tawi ko nafata kon, ko 70% haa yeeso, haray no dagi. Kala ko tawi huunde nden ko nde lorrata kon, ko 70% haa yeeso, haray nde harmi. No jeyaa e ɗum ko harmini beere. E piiji buy wano riba. Woɓɓe nafa no seeɗa no ton wonande e waɗɗo on, kono yimɓe lorritorayɓe ɓen ko ɓen ɓuri ɗuuɗude. Donc, bini règle ji ɗin fof gollire, kono en wi'ay giggol ko mo sitta ngayngu. Woɓɓe goo no ton, ko ɓe añiri ko innugol ko bidi'a, parce que sa waɗi bidi'a heɓay sonja, ko daɗugol sonja, ko non ɓe faamiri. Woɓɓe goo no ton, hiɓe anndi tetere, kono ko ngayngu Nelaaɗo ɓe waɗiri. Fii Nelaaɗo na yo jante. Bidi'aaji nokkeeli fof ɓe waɗay ɗi. Kono si hewti e fii Nelaaɗo tun, o ɗum waɗetaake. Naam. Wano fewndo ka mawdu, naam, wooday e julɓe ɓen mooɓondirayɓe, woɓɓe hara no juulude, woɓɓe no janngude Qur'aan, woɓɓe kadi ɓe jotto, ɓe waɗa gimɗi, ɗum woni, ɓe waɗa muhimbi, naam, ɓe waɗa wattoore Nelaaɗo, ɓe anndintina kadi, naam, taariika makko, ko woni ngurndan makko, no o wonirnoo, naam, no wonnoo huuwondirde e ɓe o wondi, naam, kono Islaam on yaarata mo, naam, ɓe anndintina ɗum fof. Ɗin ɗon non haray ko waɗeteeɗi hay sinaa mawdu'u. Naam. Si waɗaama ñande mawdu'u, haray woɓɓe no wi'i ɗum ɗon ko bid'a. Yimɓe ɗon ɗiɗo, waɗooɓe, wi'uɓe ɗon ɗum ko bid'a, haray ko honno ɓe waawata heɓude? On tini ka diina ɗo, diina Lislaam ko diina kafaaka. An huunde nde si tawi welataama, wota waɗu. A mara feere non, welayɓe ɗum ɓen wota ɓe waɗu, parce que ɓe mari dalilji maɓɓe ɗin. Ɗo ko mo bee jokku haaju mum. Parce que oɗa ko baraaji faala, oɗa kadi ko bakkaatu no o faamiri on, ko ɗum o faala daɗude. Ii, mais an ko non faamirɗaa. Jooni non ko ɓuri moƴƴude, ganndo on ko yo janngu dalilji ɗin ɗiɗi non. O yaltina na tawtugol ɓeeɗa maa ɓeeɗa. Lefol gootol ño'otaako. Ko ɓuri heewude e yimɓe ɓen hara ɓe janngaali lefi ɗin ɗiɗi non. Ko haani ɗo ko yo a janngu wiiɓe dagaaki ɓen, jannga wiiɓe no dagii ɓen enen ɗo, yaltina non résultat maa on. Na argol tun ɓay innaama Ceerno kaari, maa docteur kaari, maa Sheykhu kaari. Innde nden no toowi haa ɓay tun ɓe inni moƴƴa, min kadi mi ara mi tawta min na moƴƴa. Ɗum na rôle ganndo non. Yo on tigi ndaaru dalilji ɗin, janngira ɗi, dosɗe ɗen, les règles e ganndal ngal. Ɗon anndi ko innetee médecine kon, l'islam on ko non wayi. Lekkeele buy no woodunoo gollitirteeɗe e saa'i, ara saa'i tawa ɗe gollataa hannde kadi. Piiji buy kan no innetee no tampinay, tawa médecine ma tawa tampinta, tawa ko haalaaji. No woodi piiji goo no ton, hara ko wowle. A yehi ka dalilji, a ndaari moƴƴa, a taway ko haala tun anngal faamugol. Wano jooni si en ndaari ɗi gimɗi, wano nde deftere Burda, Buusiri, deftere mantunde fii Nelaaɗo, neɗɗo hewtuɗo e martaba toowuɗo e yiɗugol Nelaaɗo e anndugol fii Nelaaɗo. Woɓɓe goo no ton ko manti ɓe kon heƴaali e maɓɓe. Ɓe haa ɓe inni o ko shirku maa ko bid'a. Ɓe faamaali mo. Ɗon anndi, termeji goo no ton, wano jooni sen ndaari, goɗɗo yiɗa goɗɗo, o inna mo laba. O anndi kanko ŋari ko yi'e makko kon, mo yiɗaa mo on yi'ay kin ŋari. Fii an a yi'aali kin ŋari, ɗa waawi innde kanko ŋari ki o yi'i kin wonaa ŋari? Gasirtaa non. Ɗon faamude. No woodi arɓe wi'iɓe wondema ko o yewti ton kon, wondema ko shirkiyaat. A ɗaɓɓitay haa ronka, sa ndaari ka yeddondiraa ɗon gimi yewtaaɗi fii mun ɗin, a taway yimɓe ɓen faamaali woni. Maa ɓe jaɓaali faamude, maa ɓe faami kono ɓe sali. Ko goɗɗum e muɗum. Parce que neɗɗo on ko wolta kon haa ka o hewti ɗon, a waawataa anndude ko woni ka fondo makko. Kanko no anndi. Nelaaɗo kala no mantirɗen mo en tant que tagaaɗo. Ko kanko woni plafond tagaaɓe ɓen fow, ɓe Allah subhanahu wa ta'ala tagi ɓen. Kala ka hewtuɗaa e niveau makko, haray a waawataa hewtude, parce que beni anndaa mo. Hattirde e anndude, si waawa mantude, hattirde e mantoore. Wano o Buusiri on ka Burda, o etike haa, mais est-ce que o hewti e niveau? O hewtaali e niveau. Kono ɗuuɗaa hewtuɗo kadi e faamugol fii Nelaaɗo mantawa makko. Ko ɗum waɗi piiji ɗin no haanaa janngeede, hara tawtaali tun yimɓe ɓen. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko gimɗi ɓe jaɓɓori mo ko o hewti Madina, tala al badru alayna. Ko gimɗi ɓe jaɓɓori o. O innaali ɗum no harmi. Mo marnoo yewtayɓe gimɗi, Hassan bun Sabit en e Zuhayr en. Sahaabaaɓe buy hari yewtay yewtereeji yuɓɓaaɗi, gimɗi ɓe manta Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. O weltanoo ɓe, o du'anoo ɓe. Fii honɗun? Parce que piiji goo no ton, kanko Nelaaɗo o waawataa yewtude. Wonay ko mantagol. E hin le o wowluno ana khayrul arabi. Khayrul arabi. Wa khayrun naasi e yewtereeji ton. O inni wala fakhra. O inni ko min ɓuri moƴƴude Arabu ɓen fow. Wonde o inna Haashimi fow. Wonde o yinna yimɓe ɓen fow, kono naa mantagol mi woni goy. Mi wowlanay on haqiiqa, réalité. Donc, ɗum waɗi ɓee ɗoo mantaynooɓe mo, parce que hari ayɓe ɓen kadi no mantude hoore mum. Donc, on anndi no aya o média. So on ndaari no fewndora non o média, onon ko on parti ɗon wonɗon. Jooni, si no woodi ɗoo neɗɗo wonaa ɗo e manteede, neɗɗo goo no ɗon no kelɗi ɓuri mo, kono o mantaaka, yimɓe ɓen ko hombo jokkata? Ko o mo kelɗaa wonaa ɗo e manteede ɗon. Ko ɗum waɗi ko kelɗi kon ko beni wowlee fii mum, ko beni yimɓe ɓen ɓanginani, parce que ko kelɗaa kon kan no winnde ɗon. No faalaa ƴawde wona place ko kelɗi kon. Donc, o weltagol tummondira ɓangina fii Nelaaɗo e baŋŋeeji ɗin fow, haray ɗum ko jeyaa ɗum e pinal Lislaam, enen e faamu meɗen on. E wiyayɓe non kadi wota waɓe, ko non ɓe faamiri. Hiɗen jaɓi ɓe, parce que mo bee no mari ndimankaaku e miijorgol no faalira, hiɗen jaɓi ɓe ko wii kon, hiɗen teddini ɓe ɗon kadi e hoore ko ɓe wii kon, ko non ɓe faamiri. E ko toriɗen kamɓe kadi waɗayɓe ɓen, yo ɓe jaɓu ɓe ɗon, ɓe teddina ɓe e hoore ɗum, parce que fow e muɗum ko Allah subhanahu wa taala woni ko yoɓata, wonaa gooto e men yoɓata oya.